Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Өтініш біліп жүремге жазыласыздар ма? Оқушылар, өмір дегеніміз бұл қазір сіз өмірге келгеннен бастап, сіз өмір сүріп жатырсыз деген сөз. Яғни орысшалайтына жизнь. Яғни сіз өмір сүріп жатырсыз. Міне, сіздер қазір осыдасыздар. Яғни сіз өмірге уже келгеннен бастап, бұның барлығы өмір деп аталады. Өмір адамның жер бетіндегі туғаннан бастап, өлгенге дейінгі өмірі. Өмір бұл мүмкіндік, оны жіберіп алма. Өмір бұл арман, оны іске асыр. Өмір бұл сүйіспеншілік, ендеше сүй. Өмір бұл міндет, атқар оны. Өмір бұл бақыт, оны өз қолыңмен жаса. Оны құртуға қақың жоқ, өмір бұл керемет. Өмір ол виртуалды өмір, интернеттегі шынайы өмір. Бұл жай мысал ретінде. Өмір ол еңбек, ақыл теңіз, емтихан, асыл мекен, бақыт. Өмір отбасы, өмір денсаулық, өмір адамгершілік, өмірдің мәні арман, мақсат, адалдық, достық, бақыт, махаббат. Осының барлығы өмірдің мәні. Өмір баға жетпес сый. Күн сайын осыны айтыңыз, мен ояндым, мен аманмын, мен күнді көрдім. Аллах осы өмірге де рахмет. Өмір мен сені сүйемін деп. Оқушылар, әрқашан ата-анаңызды сыйлаңыздар, ата-анаңызды жақсы көріңіздер. Бірінші Аллаққа, екінші ата-анаға осы өмірге келгенге мында бір шүкір айтыңыз. Біліп жүремге жазылыңыз. Подписаться деген қызыл кнопка бар. Оны басып қойыңыз, лайк басып қойыңыз.